Wa du'a'u syarri 'alal walad. Nah, ini hati-hati jua buat kita sebagai orang tua, mendoakan keburukan atas walad, anak. Hati-hati banar buai. Sangkal banar lawan kakanak, lawan anak kita, mudahan ikam jadi batu. Ya Allah, kaya Malin Kundang, Bu. Apa habarnya jadi batu bujuran? Jadi batu koral, jakanya batu akik kah? Batu intan kah? Ayu jua dijual. Makanya buai, kalau misalkan sarik lawan anak, mudahan ikam jadi batu intan lo. Jadi kawa dijual. Nah, yang bang tu batu marin. Nang kaya Syekh Abdurrahman Sudais belah, mamanya beolah wadai, gasan dijual. Sakalinya diambilnya pasir. Nah, wadai mamanya jadi diburubuinya buai. Nah, nang kaya nasi seres tu, uma, jar mamanya, mudahan ikam jadi imam besar, nak ai. Mudahan ikam jadi imam besar, nak ai. Hafal Quran. Sakalinya Imam Sudais, Bu, bukan hanya hafal Quran, imam besar, bahkan menjadi ketua imam Haramain buai, Makkah Madinah. Wow, amazing. Nah, Bu, jakanya kada belajar kaya ini, Bu, mana tahu kita. Doakan tarus buai. Ini kada sangkal, sakit hati. Ya Allah, kasihan anak nah, katup jantungnya ampat buting yang parak putus buai. Iya, sidin jua curhat di WA, di WA jar, di chattingan TikTok ulun. Makanya buai, jangan sampai emosi kita ini meledak-ledak. Sekali kita emosi ini, timbulan berbagai penyakit buai. Mudahan kita ini bulah tenang, tentram tarus lah. Amin ya robbal. Makanya pian duduk di majelis ini, datang, duduk, diam, diampuni dah dosa. Kenapa guru? Supaya kita ini diampuni. Kenapa garang? Supaya hati kita ini tenang, tentram, damai. Orang yang banyak dosa itu buai, hatinya kada tenang. Mudahanlah dosa kita diampuni oleh Allah, zahir batin. Amin ya robbal. Wa du'a'u syarri 'alal walad. Nah, ini hati-hati jua buai kita sebagai orang tua, mendoakan keburukan atas walad, anak. Hati-hati banar buai. Sangkal banar lawan kakanak, lawan anak kita, mudahan ikam jadi batu. Ya Allah, kaya Malin Kundang, Bu. Apa habarnya jadi batu bujuran? Jadi batu koral, jakanya batu akik kah? Batu intan kah? Ayu jua dijual. Makanya buai, kalau misalkan sarik lawan anak, mudahan ikam jadi batu intan lo. Jadi kawa dijual. Nah, yang bang tu batu marin. Nang kaya Syekh Abdurrahman Sudais belah, mamanya beolah wadai, gasan dijual. Sakalinya diambilnya pasir. Nah, wadai mamanya jadi diburubuinya buai. Nah, nang kaya nasi seres tu, uma, jar mamanya, mudahan ikam jadi imam besar, nak ai. Mudahan ikam jadi imam besar, nak ai. Hafal Quran. Sakalinya Imam Sudais, Bu, bukan hanya hafal Quran, imam besar, bahkan menjadi ketua imam Haramain buai, Makkah Madinah. Wow, amazing. Nah, Bu, jakanya kada belajar kaya ini, Bu, mana tahu kita. Doakan tarus buai. Ini kada sangkal, sakit hati. Ya Allah, kasihan anak nah, katup jantungnya ampat buting yang parak putus buai. Iya, sidin jua curhat di WA, di WA jar, di chattingan TikTok ulun. Makanya buai, jangan sampai emosi kita ini meledak-ledak. Sekali kita emosi ini, timbulan berbagai penyakit buai. Mudahan kita ini bulah tenang, tentram tarus lah. Amin ya robbal. Makanya pian duduk di majelis ini, datang, duduk, diam, diampuni dah dosa. Kenapa guru? Supaya kita ini diampuni. Kenapa garang? Supaya hati kita ini tenang, tentram, damai. Orang yang banyak dosa itu buai, hatinya kada tenang. Mudahanlah dosa kita diampuni oleh Allah, zahir batin. Amin ya robbal. ديننا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وأولادنا وطلابنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا يا الله وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وكل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة يوم القيامة، إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، لآبائنا وأمهاتنا، جداتنا، حبنا فيك، أحسن إلينا، وأوصانا بالدعاء، لمن ظلمنا عليهم، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala al-akhar, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, istanzilur rizqa bis sadaqah, la yaruddul qadar illa du'a. Au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun hormati dan muliakan para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah pengajian yasinan dan salawat Langgar Al-Falah, ibu-ibu Kampung Sasirangan, Banjarmasin Tengah, Banjarmasin, Kalimantan Selatan, Indonesia, yang insya Allah semuanya dimuliakan oleh Allah. Mudahan yang hadir di sini panjang umur, sehat walafiat, luas rezekinya, berkah umurnya, dijadikan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Anak-anak kita dijadikan anak yang saleh dan salehah, jadi kebanggaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dijauhkan oleh Allah dari mara bahaya, malapetaka, musibah, bencana sebagainya, dijauhkan dari pergaulan bebas, narkoba, dan yang lainnya, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menjadikan kita, menjadikan keluarga kita termasuk keluarga yang dibebaskan dari api neraka. Amin ya rabbal alamin. Mudahan kita sugih dunia akhirat, sugih tujuh turunan, kawa naik haji setiap tahun, umrah sebulan tiga kali. Yang kada sing duitan mudahan banyak bisi duit, yang banyak bisi utang mudahan yang menghutangi merelakan, kada ingat lagi, yang kada sing gawian mudahan banyak bisi gawian, yang banyak banar duitnya dihutang urang, ngalih banar tagihannya, layat, mudahan yang behutang itu hatinya terbuka. Nah, amunnya kada mau jua, mudahan kena matinya kada behinak. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu yang ulun hormati dan muliakan, sedikit ulun ulang pula masalah pewaris fakir. Orang itu bisa jadi buai fakir di dunia, fakir di akhirat. Kenapa? Karena telanggar sesuatu yang dilarang oleh agama. Man lam ya'rif syarr waqa'a fih. Siapa yang tidak mengetahui daripada kejahatan, bisa jadi inya terjatuh padanya. Na'udzubillah min. Ada pang buai kisah bebungul-bungul pintar. Terbanyak bungulnya pada pintarnya. Tapi inya merasa pintar pian, bungul-bungul pin. Ingatlah pian bahari nah, waktu kada belampu, inya ini bulik dari musala, dari masjid, sekalinya teterawangan karena lampu belum ada, yang ada nih bulan buai. Jadi waktu itu hujan gerimis. Lalu di mukanya tuh ada nang kaya gundukan tanah. Ini tanah kah, tahi sapi kah? Tanah kah, tahi sapi kah? Tanah kah, tahi sapi kah? Supaya yakin, diculitnya sedikit buai. Nah, jadinya diciumnya, dasarnya kayaknya nih bau tahi sapi. Supaya lebih yakin, dijilatnya. Akhirnya napa? Dasar bujur inya tahi sapi, pustinya. Untung jarinya kada tejajak. Untung jarinya buai kada tejajak, berkat tahu ini tahi, kada tejajak tapi tajilat. Allahu Akbar. Ini namanya kisahnya buai bungul-bungul pin. Nah, gara-gara kada tahu buai. Nih nah Bu, yang menyebabkan kita fakir buai. Semalam tuh sudah ada. Ini buai dasar bujur tiga kali pertemuan hanyar selesai nih. Yang terakhir insya Allah ini nah. Wa isra'ul khuruj minal masjid. Keluar dari masjid buai basungsung-sungsung. Pian ni nah, ya kalo di musala datang pelambatnya, bulik barang guru ai bedahulu jar. Itu alamat tuh buai orang yang kada tapi perezekian. Naudzubillah min. Khususnya imbah salat subuh. Apalagi kada sembahyang subuh buai, maginnya ai. Urang yang badahulu sungsung turun dari masjid, nah inya imbah sembahyang subuh kada bewirid langsung keluar, itu pewaris fakir. Apalagi kada sembahyang subuh buai. Nah, Ma'ali datang. Alhamdulillah. Makasih. Ini seragam Ma'ali. Berarti bukan Ma'ali. Ya tahu buai. Seragam Ma'ali jua ulun tadi nah. Ini. Bisa dihiga ulun duduk buai. Jadi bos ulun melihat nah. Nah, jamaah Ma'ali jua nah, masya Allah. Harus masuk TikTok dulu. Supaya jangan penasaran netizen. Nah, kemudian buai yang kedua, ibtikarul zahab ila suq. Basungsung, Bu ai, ke pasar, manyungsungnya. Urang buka jam 10, inya, Bu ai, buka jam 9. Ingatlah pian di sini mampir, gara-gara kasungsungan. 6 kilo emas dapatnya perampok. Buhan Cina, Bu. Untung dapat ya kalau bulah. Untung urangnya pulang kada mati ditembak. Nah, Bu, kada gampangan, Bu ai. Ya kalau kesungsungan, jakanya pasar subuh wajar. Ini ya Allah, urang jam 10-an, saurang jam 7 buka. Siapa yang menukari? Pada nyamuk ha lawan kodok. Wal ibtikar zahab ila suq wal ibta'u fir ruju' minhu. Lawan belambat-lambat, Bu ai. Urang bulikan sudah asar, inya ya Allah sampai jam 6. Nah, Bu, ulun ni pengalaman jua, Bu ai, bejualan bahari umpat abah ulun, imbah kuliah disuruh ulun bejualan di Pasar Lima. Dasar bujur, Bu ai, sore tu amunnya lambat bulik seronganan. Nah, Bu, banyak banar bubuhan begalnya, Bu ai, buhan premannya, Bu ai. Ya Allah, naudzubillah min. Nah, mudahan kita selamat lah. Nah, di sini sekalinya diaturakan oleh agama. Kemudian wa syira'u kusiratil khubzi minal fuqara, termasuk pewaris fakir, Bu ai, kalau misalkan menukari, maaf Bu lah, menukari makanan dari orang yang minta-minta, dari fakir tu nah, Bu. Nya minta kalau lah dibari, kemudian kita tukari, nah tu, Bu ai, pewaris fakir. Atau behurup duit lawan bebuhannya. Duit pacah, jangan. Kalau behurup duit di masjid, di langgar, kada apa-apa. Asal jangan maambil, mencuntan duit masjid. Nyata ai lah kada boleh. Ulun, Bu ai, pengalaman jua pian di Kelayan lah, tahu am lah di sini, Allahu alam pang. Ulun ada bisi keluarga di Kelayan tu, Kelayan A, tapi kada sambat jan bulah gangnya. Waktu pengantenan, Bu ai, ada pian nang kaya acil-acil tu nah, ibu-ibu lah, pengantenan inya maambil iwak tadi, Bu ai, lengah tuan rumah buatnya dalam plastik. Imbah itu buatnya dalam tas. Ah, kenapa kaya itu jar ulun? Sakali sudah. Imbah itu lengah-lengah yang lain, iya pulang sampai tiga kali, ada yang sampai 10 kali, Bu ai. Jadi ada paman ulun, itu kenapa jar ulun? Nah, itu pangalihnya jar sidin. Itu kada dijualnya jar. Nah, 3.000, 4.000 kan payu ja. Intalu, Bu, jakanya kada bamasak habang berapa? 3.000 lah. Nah, pian gak rancak bajual. Nah, kemudian kalau misalkan bersambal kan bisa jadi 5.000 kalau gula. Nah, 4.000, dijualnya 3.000, laris manis, Bu ai. Nah, yang seperti itu, Bu ai, maaf, itu namanya mencuntan. Kada lagi itu istilahnya kaya orang fakir tadi, kita menukari penadah, Bu ai. Yang nyata-nyata ini nah, orang fakir jangan ditukari, Bu ai, yang hasil dari inya minta-minta tu nah, jangan. Amunnya kita tahu, nyata ai harganya miring kan. Wa du'a'u syarri 'alal walad. Nah, ini hati-hati jua, Bu ai, kita sebagai orang tua mendoakan keburukan atas walad, anak. Hati-hati banar, Bu ai. Sangkal banar lawan kakanak, lawan anak kita, mudahan ikam jadi batu. Ya Allah, kaya Malin Kundang, Bu. Apa habarnya jadi batu bujuran? Jadi batu koral, jakanya batu akik kah? Batu intan kah? Ayu jua dijual. Makanya, Bu ai, kalau misalkan sarik lawan anak, mudahan ikam jadi batu intan lo. Jadi kawa dijual. Nah, yang bang tu batu marin. Nang kaya Syekh Abdurrahman Sudais, Bu lah, mamanya baolah wadai, gasan dijual. Sakalinya diambilnya pasir. Nah, wadai mamanya jadi diburubuinya, Bu ai. Nah, nang kaya nasi seres tu, uma jar mamanya, mudahan ikam jadi imam besar, nak ai. Mudahan ikam jadi imam besar, nak ai. Hafal Quran. Sakalinya Imam Sudais, Bu, bukan hanya hafal Quran, imam besar, bahkan menjadi ketua imam Haramain, Bu ai, Makkah Madinah. Wow, amazing. Nah, Bu, jakanya kada belajar kaya ini, Bu, mana tahu kita. Doakan tarus, Bu ai. Ini kada sangkal, sakit hati. Ya Allah, kasihan anak nah, katup jantungnya ampat buting yang parak putus, Bu ai. Iya, sidin jua curhat di WA, di WA jar, di chattingan TikTok ulun. Makanya, Bu ai, jangan sampai emosi kita ini meledak-ledak. Sekali kita emosi ini, timbulan berbagai penyakit, Bu ai. Mudahan kita ni, Bu lah, tenang, tentram tarus lah. Amin ya robbal. Makanya pian duduk di majelis ini, datang, duduk, diam, diampuni dah dosa. Kenapa, Guru? Supaya kita ni diampuni. Kenapa garang? Supaya hati kita ni tenang, tentram, damai. Urang yang banyak dosa itu, Bu ai, hatinya kada tenang. Mudahanlah dosa kita diampuni oleh Allah, zahir batin. Amin ya rabbal. Yang selanjutnya, wa tarku takhmiril awani wa itfa'us siraj. Nah, Bu, meninggalkan atau kada menutupi makanan. Makanan ada kalau, Bu lah, di atas meja, tutupi, Bu ai, supaya jangan lalat masuk, jangan nyamuk masuk, ya kalau, apalagi dimasuki buaya, ular pulang. Rupanya apakah di situ dimakannya, ya kalau. Apalagi sampai dinosaurus misalkan. Nah, Bu, jangan, Bu ai. Maaf, lalat ya kalo hinggapnya di situ. Kemudian nah masuk ke situ. Nah, makanya teh dalam agama Rasulullah menyuruh supaya ditutup. Kemudian wa itfa'us sirat, jangan meniup lilin pakai mulut, Bu ai. Ya kita, jangan. Kada boleh, Bu ai. Nah, diibah apa, atau punya pian sakti ya kalo, kacak ja langsung. Nah, ini, kalau pian sakti, punya kada sakti jangan coba-coba. Nah, kenapa jadi kada boleh ditiup? Pertama hadisnya ini, Bu lah. Yang kedua, Bu ai, kalau pina kan api bahari itu kan ganal. Kalau kita tiup, kapina membulik. Nah, apalagi yang pakai lensa mata tuh. Nah, tebulik pas matanya ya kalau yang beplastik di sini. Makanya operasi plastik tuh hati-hati. Nah, jasakanya lunuh. Termasuk, Bu ai, kalau pian ulang tahun, cagar betiup lilin yang ke-71. Nini kasihan meniup harau, mana gigi tepacul. Ada tabulik, Bu. Oh, ya sidin. Oh, ya sidin. Ya Allah, kasihan nini-nini lah, handak menyenangkan cucu. Nah, kayak itu. Nah, Bu, ada kitabnya kalo, Bu, kullu dzalika yurisul faqr. Seluruh itu ja, Bu ai, mewarisakan kita fakir. Naudzubillah min. Termasuklah bahari lah ulun ingatakan, kalau meolah tempat WC ataupun kamar mandi, kalau bisa, Bu ai, jangan bersatu, Bu ai. Pisah. Ini kamar WC, ini kamar mandi. Supaya apa? Karena kalau kita di kamar mandi, kamar WC itu misalkan bergabung, khawatirnya waktu beudu tuh nah, Bu ai. Maka di situ dimakruhakan kalau beudu di tempat kotoran. Ya tadi di WC. Kada boleh. Ya kalo, kasihan malaikat, Bu ai. Setiap percikan daripada air wudu kita tuh menjadi percikan malaikat. Makanya banyak di rumah kita. Kalau katapi ada, Bu ai, malaikat, hantu, jin, setan yang datangan. Nah, makanya banyak aja kita beudu. Cuma tadi jangan maulah tempat wudu bergabung antara WC dengan kamar mandi. Inggih dipisah. Amunnya misalkan kada kawa lagi, Bang, maklumlah Ustadz ai, jar ulun ni kan menengah ke bawah, rumah ulun rumahnya kalo RSSSSS. Rumah sangat sederhana, situ-situ jua ulah. Sekali masuk di situ makan, di situ minum, di situ kamar mandi, di situ WC. Oh, mang itu sakit lalu, Bu ai. Ulun pernah pian beelang wadah murid ulun di SMKNU, tetangis ulun, Bu ai. Rumahnya tuh alahan pada tipe 36 tuh, Bu ai. Jadi jar ulun, maaf jar ulun lah, ulun duduk di situ, makannya di situ, bemasaknya di situ jua. Anu jar ulun, ading berapa? Ni pang nah, banyak banar Ustadz ai jar, Pa ai jar. Baalima kah? Inya yang penuhanya, berarti kan baanam. Maaf jar ulun, kamar mama pang di mana? Itu pang jar, 2 kali 2. 2 kali 2, muha jar ulun racap bisi anak. Kamarnya 2 kali 2 aja. Situ pang jar, uma jar ulun marasnya jar ulun. Inggih, Bu ai. Ulun tuh lalu gerigitan, Bu ai. Kalau bisi anak buah murid yang kayak itu tuh nah, Bu ai. Jadi langsung ulun takuni, maaf lah nak lah jar ulun, maaf lah jar ulun. Abah sembahyang lah? Mana abah tuh sembahyang jar. Ya Allah jar ulun. Abah, mama pang, mana mama tuh jar, paling maghrib jar. Ya Allah. Anu pang jar ulun, pian pang sembahyang lah? Imbah pian padah itu ulun sembahyang tarus pang jar, alhamdulillah. Nah, maka pernah waktu SMP pian ini nah lah, Allah Ta'ala handak memberikan bala kepada orang yang kada mau sembahyang tuh, Bu ai, sudah miskin lah. Ya Allah, sekalinya pulang anak kena narkoba pulang. Menggata-gata, ulun pernah, Pa ai jar, overdosis sampai ulun becabur di sungai itu nah, Pa ai jar. Ada di sumur rigat itu ulun inya overdosis. Kenapa? Mama abahnya kada sembahyang, Bu ai. Akhirnya diberikan oleh Allah, kada apa jua. Yang penting sembahyang dulu. Maaf aja lah, jangan salah paham. Allahu Akbar. Nah, ada tikus tetawa mamanya, ya kalo. Ada mamanya mula kada tawa. Sepaadingan tetawa. Nah, Bu. Ada kayak itu. Bini ulun, ya kalo, sembahyang nah di belakang ulun, sekalinya anak ulun dirikan aja. Terkajut, haro biar bini ulun nih, enggak, mengelakaknya tetawa aja, kada sadar batal. Sebasa, Bu ai. Ya, ada yang hal-hal yang lucu tuh nah, Bu ai. Yang penting mau sembahyang dulu. Kalau bisa berjamaah, Bu ai. Supaya diterima oleh Allah. Nah, ulun ini cepat aja lah, makanya pian perhatikan, kita kada usah lawas-lawas, yang penting masuk ilmunya. Amin ya rabbal. Urifa dzalika bil atsar wa kadzal kitabah bi qalam ma'qud, termasuk, Bu ai, menulis pakai polpen yang beikat atau pensil yang sudah parak habis tuh nah, Bu, dipakai jua, bilang engken banar. Nah, dikit lagi dipakainya jua. Pian pakai alas kaning kah? Nah, dikit. Buang aja. Nukar yang hanyar aja. Jangan terlalu dipakai. Sayang ja lah. Karena ini guru ai jar, dirajahkan paguruan. Iya, kalau ini pang maulah ulun tambah cantik dilihat laki ulun. Amunnya ulun buang nih, nah, laki ulun kena kada lagi sayang lawan ulun. Maka gurunya meninggal sudah jar. Nah, nasib pang lagi. Kemudian gue termasuk di sini yaitu wal imtisyatu bi musytil munkasir, memakai surui yang sudah patah atau patah sebuting ganti buah, jangan lagi dipakai. Murah aja kalau surui itulah, paling 1.000 2.000 lah. Nah, 5.000. Pian besurui lah, ada ulun ini kada besurui lagi, langsung bekupiah aja. Napa disurui jua? Lalakian ya kalau besurui, apalagi bagus misalkan jambulnya, nah jangan surui yang patah. Ada jua buah lalakian tuh lah yang diandalkannya jambul rambutnya nih, sekali besurui nih, ya Allah, lalat ja handak hinggap tadingsir. Nah, saking melenengnya tuh nah buah. Di sini pakai ML, minyak lanjar. Minyak lanjar jangan dibuang ja buah, karena dihargai. Inggih dijual payu buah. Ada kawanan ulun yang mencari minyak lanjar. Anu buah, limbah kisahnya nih. Apa ya lah bahasanya tuh kan? Inggih. Nah, kena bisa aja pian WA ulun, banyaki ja. Berapakah harganya? Yang penting jangan dibuang karena dibuangnya jadi limbah jar buah. Oh iya, dikumpulakan kemudian diaduk jadi umpan iwak, bagus buah. Inggih. Kami ada tuh bubuhan penyuluhnya buah. Ustadz Mujib kamu ini di kantor jua nih. Ya Allah, sidin. Masya Allah, Ustadz Mujib nih luar biasa rajinan banar buah orangnya. Inggih, orangnya dasar anu hatinya tuh nah. Masya Allah. Sidin tuh gawian nih, ya Allah, harus selesai tuh, Pak. Kada wani meninggalkan gawian tuh nah. Kalau ulun ini dasar tugasnya buah keluar-keluar. Kalau sidin tuh tugasnya wajib di kantor. Nah, itu masalahnya. Kecuali kan ada kawan yang menggantiakan tuh nah. Karena gawiannya utama itu. Lanjut belah, wa tarkud du'a bil khair lil walidaini. Nah, termasuk buah pewaris fakir kada mendoakan kuitan. Siapa yang mendoakan kuitan, ada kah Bu, imbas lima waktu, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Lima kali, kali sehari lima kali, 25, maka anak itu termasuk buah anak yang berbakti lawan kuitannya. Inggih. Kalau berbakti, sugih buah. Kalau kada berbakti, melarat buah. Kemudian ada jua doa nih, setiap hari Jumat menziarahi kuitan. Misalkan meninggal dunia nih, mama atau abah, usahakan mulai hari Jumat pertama abah meninggal tuh nah, atau mama meninggal tuh, ziarahi sampai setahun. Siapa yang kawa mengamalkan itu, sugih. Tuh ada buah yang memadahkan amalan itu lawan ulun, sampai-sampai aku nih ustadz ajinya ke Surabaya ini Jumat tuh kada putus buah setiap Jumat ziarah. Haro ini sugih banar. Sidin yang membagi umpan Kalselteng buah, Kalimantan Selatan lawan Kalimantan Tengah tuh sidin membagiakan umpannya tuh nah, sugih banar orangnya. Maka sugihnya itu buah sugih bebagi. Nya ada jua orang nih sugih tapi engken banar, banyu yang diganggamnya kada titik. Urang ja menyumpah badataan, mudahan lakas mati jar. Tapi kalau urang pemurah tuh buah, jangan matiakan ya Allah, sidin tuh baik urangnya. Nah Bu, masya Allah buah. Mudahan kita kawa kaya itulah. Kalau perlu buah kuitan nah ya, kalau meninggal dunia misalkan malam jam berapa ya? Jam 8 malam. Nah dikajiakan. Ulun ada jua diundang urang sakalinya buah. Pas ulun datang, astagfirullah, kenapa jar ulun MP3 yang disetel? Kada bisa mengaji sakalinya buah sarumahan. Pas pian ada, kenapa sama matinya? Mati ya lagi buah. Ada yang bangat lagi, imbah kuitan dikubur, ya Allah disetelakan nah MP3. Di mana? Di kuburan. Ada yang bangat lalu selfie-selfie aja dah, doakan ulun lah, jar ya Allah, bu kasihannya. Urang lah ada yang sampai, ini nah hanyar aja tetangga ulun bendahara masjid 100 hari dijagakan kuburnya buah. Membaca Quran berapa kali hatam sehari kan hatam. Nah, kali 100, 100 kali hatam, Bu. Napa ada jua duit nih, Bu? Ya Allah, duit kada kawa dibawa mati. Tapi ngitu tadi, ngitu, Bu ai, yang meolah kita diberikan oleh rahmat. Ma jar guru jar, membaca di atas kubur itu dapat rahmat lah. Ya Allah, jangan kita membaca di atas kubur ya kalau. Nah, itu handa yang niur kurma. Ada kalau daunnya Rasulullah ambilakan tuh nah daun kurma. Hancap sahabat ni maambil, tatak sidin dua, diandak sidin, "Ya Rasulullah, apakah ini bermanfaat?" Selama jar sidin ni nah, palapah kurma ini masih basah, maka selama itu inya betasbih. Ayo bu betasbih. Ini membaca Quran, alahan pada tasbih lagi. Kalamullah, firman Allah yang senang banar Allah kalau dibaca kalamnya, dipadahkannya kada sampai lah bu. Kayak ini aja sudah toh, jangan banyak bacot, ikam mati kami kirimi. Kalau misalkan kada sampai ke wadah ikam, bulik lakasi. Nah, kayak itu saja sudah buai, ancam buai. Yakin kita sampai 3 hari, ada yang seminggu, ada yang sampai 40, ya tadi julun sampai 100 hari. Ada pulang buai, murid ulun pang bubuhan tahfiz yang menjaganya cagaran sampai 3 tahun. 24 jam. Tapi anu ini seekong aja buai. 6 jam ganti, 6 jam ganti. Jadi seharinya empat orang ada tuh buai. Berapa ujrahnya dibari orang kami ustaz aja 150 per orang. Ah, jar ulun syukur rezeki ikam jar ulun, alhamdulillah. Nah bu, orang sayangnya lawan kuitan bu, bukan hanya mendoakan sampai dihadiahkan Quran seperti itu. Kita membaca nih buai awam kita nih tabaca. Kita membacanya nah, hanyar ya Allah sebalik Quran lima kali nguapnya. Belum lagi nah, dua lambar harau atau taguring. Buktinya bulan Ramadan tuh nah. Ya kalau hanya terbuka, nguap sudah macam-macam godaannya. Belum lagi kita salah baca. Yang kita suruh baca nih yang ahli Quran tuh, ya Allah, satu hurufnya 25 kebaikan dalam wudu. Kalau inya misalkan sembahyang di situ nah, dibacakannya pahalanya kasan kita berapa? Satu hurufnya 100 kebaikan buai. Alhamdulillah. Makanya kita berkat duduk kayak ini nah buai tahu ya kalau paling kada kita doakan Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira lima kali imbah sembahyang lima waktu. Ya kalau subuh aja lah lima aja jadinya buai. Nah, ulun lajui lagi lah. Wa tarkud du'a bil khair lil walidi wa ta'ammum qa'idan. Memasang bulang buai, duduk. Tapi pian kada lah, lelakian aja memasang yang imamah tuh nah bu, berdiri buai disuruh, jangan beduduk. Inya amunnya kada bisa tuh pian lapah berdirinya. Tapi kalau sudah lihai, nah semenit ya lakas. Kalau ulun ini termasuk yang jarang buai, makanya ulun memakai itu yang langsung simpel-simpel aja, langsung instan. Biasanya ulun pakai. Kenapa bu? Setiap lilitan yang di atas kepala kita ini buai satu benangnya tuh satu cahaya hari kiamat. Semakin ganal bulangnya, semakin banyak cahayanya. Apalagi ulas tilam doalah bulang. Ini apa sahabat langgar nih? Atau dinding nih, ya Allah pesahabat kalau dinding penghalang lakian binian nih, nah ganal banar tuh pahalanya bu. Makanya jangan disambati orang bulang ganal. Inya ganal pahalanya buai. Pian mahaji ya kalau bebulang kalau lah, nah itu pahalanya luar biasa. Tahu ya kalau lah bulang. Nah ini yang hati-hati jua. Wa tasarwulu qa'iman. Beselawar berdiri ya jua tuh buai. Jadi kalau beselawar tuh usahakan berduduk. Nah, di ranjang kah, di bangku kah, kayak itu buai. Iya kalau. Nah, alhamdulillah biar taamalakan. Hah? Nah. Ya kalau untung kada terambah biar. Busiah di WC lincar buai. Pas tak kayak tapuk dia nah. Tahantup dinding ya tuh langsung buai langsung koma nah. Naudzubillah min jalik. Ada yang bangat lagi buai. Masang selawar cawat hari hujan di muka lawang. Ya Allah, ulun handak taranjah tiang listrik. Ya Allah, jar ulun ngini dilihati berdosa kada dilihati. Isuk kada hadapan lagi ada. Ya Allah, bah kalau itu buai asli sekali seumur hidup aja. Tinggi kenapa kah ulun tuh lah waktu bekendaraan tuh nah hari pina hujan cengang kanan kiri, sakaya cengangi di muka lawang memasang cawat. Ya Allah, jar ulun ngini nasib lalu sudah berdiri di muka lawang ha pulang. Kan ustad manusia jua. Nah bu, yang terakhir nih, orang itu bukhul, engken buai. Orang engken tuh kada mau sugih buai. Nih nah, ulun ada jua pengalaman tapi kawan pang buai. Ikam jar, Saiful jar, mengaji lawan sidin tuh jar, ada jua kah membari guru? Hehehe jar. Inya ni serius buai, tapi pina tatawa-tawa. Ada aja orang membari. Ulun sebulan jua alhamdulillah, kalau misalkan ada dapat kipayah, tahuan kalau bu, sembahyang orang mati, ulun kumpulakan, ulun bari jar ulun guru, 50 kah, jar ulun 100 kah, jar ulun asal ada aja. Amunnya tabanyak, ulun banyaki jua. Pian pang jar urang, hehehe jar. Hehehe, kenapa hehehe aja lo? Aku ikam kada pernah lalu 4 tahun, Bu ai, belajar ngaji beduduk lawan guru yang gurunya ni ikhlasnya luar biasa, kada pernah lalu sidin tadi membari. Jar kawan ulun yang lain, uma ikam ni lah terlalu banar, sampai burit guru tu nah belancat, kada pernah ikam bari. Nah, Bu, sampai kaya itu, Bu ai, sarik banar kawan nih, 4 tahun, Bu. Maka setiap hari, Bu ai, maka belajarnya itu imbas sembahyang subuh sampai jam 7, jam 8 sampai setengah 10. Nah, itu belajarnya kami hari-hari, kada pernah membari. Alasannya apa? Masa jar sidin jua membari kipayah, kita bari pulang. Nah, jar ulun, sidin membari kipayah lawan kita itu kan hak kita. Kita bariakan lagi, Allah memandang. Makanya, Bu ai, kada pang sombong. Urang nah bisi kendaraan, ulun bisi. Urang bisi rumah, ulun bisi. Urang bisi bini, ulun bisi bini jua. Alhamdulillah sudah kawin. Bisi bini kan empat anaknya. Jangan salah paham lah. Yang kawan ulun tadi, Bu, bisi rumah aja kadida. Kandaraan ampun mintuha dijulungi. Imbah itu pulang sepeda nih sudahnya dah, sepeda mintuha sampai wahini nah, Bu ai. Masih jadi berikan oleh Allah sakit nah. Ulun alhamdulillah tahadus bin nikmat, Bu ai. Dahulu inya yang memotivasi ulun, pian ni jar urang nyamannya, Kak, jar urang. Kawinnya gratis. Kawin gratis, Bu ai. Jujurannya berapa nah? 250 ribu adalah, Bu, di tahun 2007 yang jujurannya 250 ribu. Yang waktu itu, Bu ai, paling murah 10 juta. Nah, 10 juta. Inggih, inya 250 ribu. Amalannya apa, Bu? Membaca dalail, Bu ai. Hari-hari baca dalail inya nah, sehijib, sehijib, sehijib. Walaupun duitnya kada tapi ada, sekalinya ada binian beserah, Bu ai. Nah, Guru, adakah pian bisi anak yang sarjana? Ni nah, kasan anak ulun. Kenapa garang pian mencacariakan? Cacat kah anak pian? Oh, kada. Ulun handak bisi anak yang sarjana. Amunnya ulun ni nah kada bisi anak sarjana, minantu barang yang bisa membimbing inya. Ada ai, jar sidin, aku bisi murid, tapi muridku itu, jar sidin, urangnya kada berada. Artinya kan kada beisi yang gaji, oh, 10 juta sebulan. Ya, kalau bisi Alphard misalkan, rumah ganal sehektar, sekali sehektar, handak bekamih ja besepeda. Ada ai, jar sidin, amunnya handak. Sekalinya, Bu ai, kawan ulun tadi lah, pian, beolah rumah di kampung. Habis-habisan jua maulah rumah di kampung nih, sampai-sampai ini nah, yang dinding ni ja ada sebuting lagi yang kada tertutupi. Kan mulai dari atas, ya kalau plafon dulu, baru dinding. Kada tuntung, sakalinya urang bedatang tadi. Kawakah, jar keluarga bibiniannya, nih nah, anak pian nih, apakah yang dibariakan? Ya Allah, hai, jakanya tahu nah, cagaran pian nih membawai bepengantenan, kada jadi kami merenovasi rumah, biar ja seadanya, biar kasannya pengantenan. Ini sudah habis kaya ini, ya apa? Bekajutan kaya itu. Ah, munnya kaya itu, jar, berapa adanya ja. Ada ai lagi sisanya, jar, 250 ribu. Julung ai itu, Bu ai. Ya Allah, kasih keselamatan jadi, Bu. Gara-gara dalail kawin. Wah, ulun amalakan ai, Bu ai, dalail ni hari-hari. Apalagi hari Jumat nih, pian bagus banar dalail. Satu hurufnya itu satu pahala haji dan umrah yang mabrur. Nggih, dalailul. Siapa yang mengamalkan itu sugih, Bu ai. Yang Imam Al-Jazulinya itu ja, kudanya, Bu ai, kendaraannya harganya berapa? 4 M. Baju sidin ini, Bu ai, MM-an tu pang. Makanya kalau ada ibu-ibu tuh bajunya satu gamis nih se-M, wajar aja. Bahari sudah ada. Dan kita sugih berataan lah. Apa tadi, Bu? Jangan eng. Amin ya rabbal. Inya memberi satu, balasannya 10, Bu ai. Memberi satu kepada orang yang miskin yang kita kenal, balasannya 100. Memberi langgar, masjid, musala, majelis, 1000. Memberi keluarga kita yang miskin itu 10.000. Balasannya di dunia, Bu ai. Memberi ini, memberi kuitan, anak kita memberi lawan kita, maka balasannya, Bu ai, 100.000. Ada yang harat lagi, satu balasannya sejuta. Memberi siapa nah, Bu? Memberi gurunya, Bu ai. Madahkan banar ai, Bu lah, kada maefek kada. Atau, Bu ai, israf, berlebihan. Seorang ni cukup makan sebungkus, sekali nungkar, Bu ai, haru tiga bungkus temakan, jan kada. Dibuang, jakanya bariakan ke kucing, ke iwak, kada apa-apa. Nah, tu, Bu ai, lakas miskin jua. Termasuk, Bu lah, maaf lah, pian mencucuk Aqua, nah, harus habisakan. Jangan ditinggal. Apalagi gincu pian di situ berikit. Siapa menghabiskannya? Orang jijik jadinya. Harus habis ya. Dapatnya lah yang seliter setengah tuh. Nah, roh tuh. Bawa bulik, Bu ai. Inggih, jangan dibuang pian. Wal kasal. Ini kasal ini artinya pemalas. Nah, engken, pemalas, Bu ai. Wat tahawun fil umur terakhir, yaitu katuju meremehakan umur. Maaf, Bu lah, kaya pian ni nah. Ya kalo, ulun termasuk jua pang. Wahini syarat mati itu kada tuha kalo, Bu lah. Yang anum banyak jua jantungan. Makanya kalau misalkan kada handak jantungan, ada rada sudah pian tu nah. Nih, dada mencucuk, asma menyamak, ayo lakasi cari sebabnya pangutan. Itu penyebab asma menyamak, jantungan, dan menyasak di dada. Kalau di kantong bagus, Bu ai, biar aja. Kada apa-apa ya kalo, di sini sasak, di sini sasak, di sini sasak. Bah, kaya Amang Birin tu nah, di sini, oh, di sini, oh, banyak banar pian. Ulun melihat kantong sidin tu ada yang sampai 10, Bu ai. Isinya habang berataan. Makanya katuju mihiringi buhannya. Sampai jua kah Amang Birin ke sini? Sampai kalo? Oh, gandong. Kalau di sana tuh Tuk Tiram, Kelayan, Bu ai, sampai wadah ulun tuh Pemurus, Pekampuran, boh, ulun tuh. Iya jar buhannya rindu Amang Birin jar. Ya Allah, bisa datang sidin lah. Nah, Bu, ini tadi yang terakhir tadi, Bu ai, jangan sampai diremehakan. Ini maaf, hari Minggu, hari Jumat, wah, jogging. Dikira urang, Bu ai, gadis, sakali lihati, ai, nini. Umpat jua sidin ke Sabila, situ lah. Bagus aja pang lah, niat olahraga. Cuma seksi banar, Bu ai. Maka, bah, yang namanya celana nih, legging, pian. Leggingnya warna kulit, umai. Lelakian, ya Allah, talihat berataan, handak taranjah tiang listrik dapatnya. Gara-gara nini itu ja. Nah, Bu, ini termasuk, Bu ai, tahawun fil umur. Meremehakan di umur, Bu ai. Termasuk jakanya kami lelakian tuh, Bu lah, di gardu, nah, balak lapan. Balak lapan kah, Bu? Eh, kadida pang lah balak lapan. Balak lawi. Nah, balak anam. Jakanya baca salawat, banyak banar pahalanya. Lihati Syekh Arsyad Al-Banjari, Bu. Kanapa juriat sidin tu sugih, Bu, sugih? Amunnya kada alim sugih, karena padatuannya katuju baamaliyah, Bu ai. Urang nah bujur aja badiam, tapi hati ini main Allah, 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 Allah. Ini ada jua, Bu ai. Ya kalo, bukan Allah, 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 tapi aluh, aluh. Nah, lain lagi itu, Bu ai. Abah Guru Danau, Bu, ditumpalak Abah Guru Sekumpul. Eh, Asmuni, ikam berapa kali baca salawat sehari semalam? Kada banyak, Guru ai. Berapa? Kada banyak, Guru ai. Berapa? Berapa jar sidin. Kucaki sidin, sarik, Bu ai, sidin. Berapa ikam, jar sidin? 1000 ja. Pantas ai ikam kijang 74, kijang 74 kulihat, jar sidin. Coba 12.100 tuh di dalam garasi rumahku, BMW hanyar keluar, jar sidin. Harganya 2 M, Bu ai. Mendangar Abah Guru Sekumpul beucap kaya itu, nah, sidin, Bu, wah, muntung sidin ni, Bu ai, kada ampih beranai baca apa, salawat, Bu ai. Maka salawat sidin tu panjang. Wah. Jakanya kita tuh, Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim. Makanya Abah Guru Danau tuh kalau ceramah harus diamploki, Bu ai. Kalau ulun kaya itu jua. Tapi ulun simpani pang. Usia, kami kaya itu, Guru ai, jar. Kami ambil aja. Aku banyak jua bisi duit, jar sidin. Ya kada pang banyak, sekitar 60-an M-nya. Bisi amas kada banyak, jar sidin. Amas murah tukar sidin, Bu ai, larang ni nah dijual sidin. Kada banyak bisi amas, 30 haja, jar sidin, kiluannya. Bisi rumah, Bu, sidin tu 6 kali 8. Kada ganal banar kalo, Bu. Tapi 34 buah rumah bejejer. Itu yang di Danau Panggang, belum lagi di Mabuun, di Tanjung, belum lagi di Bitinnya, Bu ai, ya Allah. Bisi masjid ampat kada mau dibantu oleh bupati, apalagi gubernur. Bawa bulik aja, ulun banyak ja. Bahkan ceritanya, Bu ai, hanyar-hanyar tadi sebelum sidin meninggal dunia itu, 2 M dibakar sidin duit. Kenal lah pian mendangar? 2 M. Bukan dua ember, Bu ai, 2 miliar. Nah, ini sama kayaknya lawan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, diberi oleh Raja Harun Ar-Rasyid, Bu ai, berupa apel segar. Wahai Syekh, nah, terima hadiah ulun, bawa bulik, jar sidin. Ulun bahadiah gasan pian, bawa bulik. Sakalinya, bawa bulik, jar sidin. Sakalinya, Bu ai, di bawah tadi keranjang apel tadi mengalir darah segar, Bu ai. Melihat Harun Ar-Rasyid, wah, langsung pingsan. Jakanya kada pingsan janya, jar Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, mulai rumahku ni nah, kualirakan darahnya sampai ke istananya, biar urang tahu. Minta maaf, Bu ai. Nah, Bu, maksudnya apa? 2 M itu jar sidin duit kada halal, kada kakaruan jar sidin. Ya Allah. Terkadang sidin tu kan dibari cuma menghormati urang, terima sidin ja, tapi dipilah sidin, Bu ai. Nah, tu Guru Danau tu, Bu ai. Mudahan ada berkatnya, ada manfaatnya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita dan keluarga kita keluarga sakinah mawaddah warahmah dan selalu dalam pemeliharaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sugih dunia akhirat, sugih tujuh turunan, kawa naik haji setiap tahun, umroh sebulan tiga kali, dan tidak dimatiakan kecuali kita sudah bahaji. Kalau belum bahaji jua, mudahan dinaiki Pak Haji. Artinya laki pian bahaji badahulu. Amin ya rabbal alamin. Salah hilap mohon maaf. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.